Aceh kan betul tu. Dengar sejarah Aceh. Satu kesempatan. Dua kesempatan yang sangat berbahagia. Ahli sejarah Aceh. Bisa bertemu dengan Mr. ahli Cepon, bukan Mr. H. Mr. Faisal. Mr. Husaini, lain Faisal. Ahli sejarah Aceh. Memakan kari, masya-Allah. Alhamdulillah. Nampak cok ni. Kena je dia. I know you. Maulidur Rasul. Makan sedap. Masya-Allah. Di ulai jalan, duduk semua ya guys. Mengedung tu dengar. Mengedung. Ya. Mình ta dòng dùng đạn léo đi ngạ của. Kim em